А вчера в 20.00 закрылись избирательные участки. О том, как это было, расскажет Регина Кубайкина. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче харӑсах икӗ суйлав участокӗ вырнаҫнӑ. Вӗсене ҫак дивансем пайлаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче куратпӑр ӗнтӗ ҫын ҫукпа пӗрех лӑпкӑ, тепринче вара иртенпе халӑх. 29-мӗш суйлав участокӗнче кунӗпех ҫын йышлӑ пулчӗ. Ӗҫлекенсем апат вӑхӑтӗнче йӑпӑртлӑха чупса килнӗ, теприсем вара пулла кайма васкаҫҫӗ. Упӑшка ӗҫре паян сасӑлас тесе шутларӑмӑр. Выходнойсенче урӑх ӗҫсем пур. Хамӑрӑн пулас пуласлӑхшӑн сасӑлас терӗмӗр, хамӑрӑн ачасемшӗн. Кашни ҫын, кашни ҫак патшалӑхра пурӑнакан ҫын хӑйӗн выборне тумалла. Ватти-вӗттин кӑмӑлне туллин тивӗҫтерме тӑрӑшрӗҫ кунта вырнаҫнӑ суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем. Яланах хамӑр тӳренӗ. Кашни, кашни суйлавах хутшӑннӑ. Суйламасӑр юлман. Пурнӑҫ пӑртак лайӑхлантӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ яланах. Ачасен пурнӑҫӗсем лайӑхланса пыччӑр тетпӗр. Елена Судакова суйлав комиссийӗн ертӳҫинче пӗрремӗш хут ӗҫлет. Кӑшт пӑлханнине пытармарӗ. Яваплӑ ӗҫ-пуҫа саккунпа килӗшӳллӗн сӑнавҫӑсен умӗнче пурнӑҫламалла-ҫке. Светлана Николаева суйлав тытӑмӗнче темиҫе ҫул вӑй хурать. Ҫапах та уншӑн та питӗ пӑлхануллӑ кун. Кунта коэпсем лартнӑ, техника вара чӑхӑмлама та пултарать. Всего принято бюллетеней 308. В стационарном ящике для голосования 308. В переносном ящике для голосования 0. Утром мы точно так же контрольные данные вводим в эту программу, и у нас все должно совпасть. Этим самым будет подтверждено, что никаких вбросов не было. Программӑна кӗртнӗ информаци тата протоколсенче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хисепсем пӗр пек пулмалла. Ирхине йӗрке тӑрӑх суйлав участокӗ уҫӑлсан комисси пайташӗсем тепӗр хутчен КОЭПра ҫак информацие тӗрӗслесен тин суйлав кунне пуҫӑнма юрать. 2039-мӗш суйлав участокӗнче тӑрӑшакансем списоксене тӗрӗслерӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ҫур сехетрен кая мар кирлӗ пулчӗ вӗсене. Приступаем к вскрытию стационарного ящика, снимаем пломбы. 2039 суйлав комиссийӗн пайташӗсем кашни хута тӑрӑшса кӑларма пуҫларӗҫ. Бюллетеньсем урайне сапаланчӗҫ, ҫапах кашниех пуҫтарса сейф пакета чикрӗҫ. Пурӗ вӗсем улттӑ, кашнине ятарласа паллӑ тунӑ. Сейф пакетсене ҫыпӑҫтарнӑ чухне те йывӑрлӑхсем сиксе тухрӗҫ. Сывлӑшне вӑхӑтра кӑларманнипе вӗсене вырнаҫтарма кансӗр пулчӗ. Унтан пысӑк сейф пакетсене икӗ пысӑк тимӗр сейфа ҫӑрапа питӗрсе хучӗҫ. Комисси пайташӗсем тепӗр суйлав кунне ҫӗнӗ ещӗк тимӗр сейф лартма шутланине пӗлтерчӗҫ. Суйлаври лару-тӑрӑва тишкерекен сӑнавҫӑсем ку участокра йӑлтах саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫсене пурнӑҫланӑ тесе палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков, Николай Скворцов.